Malɛ, ɣän dämɔ run ɛ Charles Kam. Cä Kuoth Nhial cä luɔc tɛth lɔaac kä cɛ yɛn diaal ner. Kɛ cäŋ mi ce̱tkɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ. Ɛ walɛ ɛ Monday, cäŋ kä 8 kä pay 12, 2025. Ti kɔn kɛ lesson in 11 yɛn kä Sabbath School. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn diaal la naŋ kɔn kɛ Monday. Kɛ jɛn lesson in 11 nɛmɛ ruacɛ kɛ ciaŋ mun. Gaat Israel tëë ca tuɔk kɛ kɛn mɛ nanɛ kä Egypt. Ɛn täämɛ cikɛ ku cop mun kä cikɛ ciaŋ mun ku tuɔk. Ɛn jɛn gua̱a̱th in te kɔn thi̱n. Kä Monday ruac kɔn kɛ go̱o̱nyni, accusations. Gɔaa, canɛ jɛ tuɔk kɛ ɣöö naath mi ca ciaŋ kɛl tuɔk kɛ kɛn. Whether kuɛ la cieŋ kɛ kuɛ a dhɔr. Kiɛ ni rɛy community kä bä. Mi cieŋ yɛn thi̱n yɛn diaal kin ciaŋ a ciaŋ mi kä rial la nuɔri jɛ. Mi thil riak mi te thi̱n. La tɛni kɛ ram mi yath ciaŋdɛ. La tɛni kɛ mi cuth rɔɔdɛ bä rɛy ciaŋä. Mëë ram mi gɔaa ciaŋdɛ ni wän bä la wekɛ mi jiɛnɛ. Ɛ bɛ lɛ bɛ riet ti gɔw bɛ kɛ la päl dɛ lɛ tekɛ riet ti jiäk bä. Ala bä ciaŋ la cuth rɔɔdɛ. Dee ciaŋ rɔɔdɛ cuth kä nɛy ti ca dap ciek kɛl. Dee rɔɔdɛ cuth bä kä nɛy ti ca rɔ kuɛn. Dee rɔɔdɛ cuth bä kä gat guäl len ni kɛnɛ gat mɛ len. Cuth rɔɔdɛ bä kä nɛy ti la ji̱ luaak Kuɔth. Mi canɛ mat rɛy luaak Kuɔth kin ciaŋ a kä rial. La tuɔɔkä bän ɣöö la tɛkɛ riet ti muɔth muɔth ti la yuɔrkɛ. La tɛni kɛ ti la lat kɛ bä ti ci rɔɔdiɛn luɔt. Kɛ ta̱a̱ ciɛŋä du ji̱ ram mi guiy ɣöö wä ciaŋ ɛ jiäk ɔ. Ɛnɔnɔ kiɛ ji̱ ram min in tekɛ ciaŋ jiäk kɛ thil ram mi la tekɛ ciaŋ mi jiäk mi ŋäcɛ. Ɛ ɣän tekɛ ciaŋ mi jiäk ɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä banɛ ruac kɛ gɔl Jacob. Gɔl Jacob kiɛ gɔl Israel. Ɛn ɣöö cɛ tekɛ ciaŋ mi yath yath mi ci tuɔɔk thi̱n bä kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Kä Monday walɛ ruac kɔn kɛ kui̱ go̱o̱nyni. Ɛ ŋot ken kɔn ni wä rɛy go̱o̱nyni kiɛn ɛn canɛ pal kä mi tɔt. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ gua̱a̱diɛn luɔ̱c nɛy ni ji̱ tɛth lɔaac gua̱a̱ra. Kɛ ɣöö ci nɛy ŋi̱eec ɛ ji̱n gua̱a̱diɛn kɛ juɔkni 11 kɛ jɛn Sabbath School ɛmɛ. Laŋ ji̱ gua̱a̱diɛn ɛn ɣöö la lɛp ji̱th kɔ gua̱a̱diɛn kä lɛp lo̱c kɔ. Kɔ bi riet ku ti̱ti̱ gua̱a̱diɛn bikɛ gua̱a̱th jek rɛy lo̱cni kɔ. Kɔ ci nɛy bi liŋ ni kä kɛ ji̱th kɔ baaŋ kä bikɛ wä raar kɛ ji̱th kɔ gua̱a̱diɛn. Ɛ kä bäk rɛy tëkäda kä kä bäk rɛy lɔaacda. Kɔ bi nɛy cieŋ kä kɛ. Kɔ riet ku gua̱a̱diɛn ɛ kɛn la tëk tɔ. Bakɔ ti diaal la̱th nhiamdu kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen. Gɔaa, gɔl Jacob mëëdan. Mëë ca jal tuɔɔk kɛn kä Egypt, mëë cikɛ ben cop thuɔ̱k yiëër kä Jordan. Cikɛ pua̱t kui̱ käny cäŋ. Ɛ kui̱ käny cäŋ ɛ cikɛ pua̱t thi̱n. Ca mun, cɛ jɔɔy la mun wal ɣɔɔk mi gɔaa. Kä tekɛ pi̱w ti gɔw kɛ ɣɔk. Cu gaat Ruben. Dak thok duëël Ruben. Kɛ thok duëël Gad. Kɛ tha̱a̱ŋ thok duëël Manasseh la gat Joseph. Ca lar ɛ kɛn ɛn ɣöö kɔn nä kɛ kɔn ji̱ ɣɔ̱ɔ̱k. Ji̱n Moses yɛn ɛ Joshua mi lot rɔɔdɛ. Ɛ kɔ duɔth kɛ kui̱ käny cäŋ. Kɛ ɣöö dee ɣɔ̱kɔ dee kɛ wal lak ti gɔw tin dee jäkä kɛn dee kɛ jäkä kɛn thi̱n. Ci Moses mäni Joshua kɛ jiök ɛ gɔaa mɛ cia thiec ɔ. Duŋ do̱o̱k riɛk ɛn. Ɛ mun Gilead ɛ cia go̱o̱r ɛ bia duɔth thi̱n ɛ. Gɔaa kɛ yɛ. Duŋ do̱o̱k mun Canaan in te kui̱ yiëër in te kui̱ kuɔny cäŋ. Te ko̱o̱r thi̱n. Bia kulɛ go̱o̱r ɛ bia duɔth inɔ. Gua̱a̱th mɛ bia lɔ̱ŋ thi̱n. Kä gaat muɔɔrikun ɛ ko̱o̱r. Kui̱ kuɔny cäŋ. Bɛ gɔaa nɔnɔ. Ca lar ɛ kɛn bakɔ yiër ŋuɔk kɛ yɛ kɛɛl. Ca kɛ jiök ɛ gɔaa. Mi wiaa yiër wä ŋuɔk kɛ kɔ kɛɛl. Kä wiaa ko̱r wä tɛɛr kɛ gaat muɔɔri. Cäŋ ɛ ci gaat muɔɔri lɔ̱ŋ mundiɛn ɛ bia cu luny gaat kä gaatkun. Ɛn tämɛ banyɛ nyin tiɛtnikun piny kɛnɛ ɣɔ̱kun kä mun Gilead ɛmɛ. Bia yiër yik ŋuɔk. Bia wä kui̱ kuɔny cäŋ Jordan. Bia ko̱r wä tɛɛr kɛ gaat muɔɔri. Ɛn tämɛ ci ko̱r ɛ wa tɛɛr ɛ kɛn cɛ thuɔ̱k. Ci ku thia̱k ni wä dee kɛ loc mun. Dee kɛ loc mundiɛn. Kɛ ɣöö ci gaat mani lɔ̱a̱ŋ jek mun ɛn tämɛ. Ci ko̱r thuk dee kɛ ku loc mundiɛn. Bat ɛŋu dee kulɛ jiääk rɛy kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cɛ mi janɛ tuɔ̱ŋ mi danɛ ɣöö ciaŋ coth rɔɔdɛ. Guɛcni min ci tuɔɔk gɔl Jacob. Ciaŋ in ci rɔɔdɛ coth thi̱n. Banɛ kuën kä Joshua, cio̱k kä 22. Bäth 9 wä kä bäth kä 22. Joshua, mi banɛ jek thi̱n ɛ ɣöö cɛ tëëkɛ go̱o̱cni ti ci ben raar. Go̱o̱cni ti ci ben raar tɔ̱tɔ̱, banɛ kɛ kulɛ jek täämɛ ɣöö kɛ go̱o̱cni ti thuɔɔk kɛ cikɛ go̱o̱cni ti thuɔɔk. Inɔnɔ. Joshua cukɛ 22, bäth 9 wä kä 20. Cɛ lar inɛ. Cɛ wee jɛn inɔ cu ji̱ dori Ruben kɛ Gad kɛ tha̱a̱ŋ do̱r Manassɛ in te kä käny cäŋ ku loc cäŋ. Cukɛ duɔth ji̱ Israel ba̱ny piny kä Shilo in te ro̱o̱l Kenan. Kä cukɛ wä ro̱o̱liɛn rɛy ro̱o̱l Gilead. Jɛn kui̱diɛn ëë ci Kuoth Nhial ɛ tim kɛ kɛ thok Moses. Täämɛ mëë ci do̱r Ruben kɛ Gad kɛ kui̱ käny cäŋ Manassɛ cop kä Geliloth in te gekä yiër Jordan rɛy ro̱o̱l Kenan, cukɛ yi̱k mi duŋ di̱i̱t täth. Kä mëë wä ji̱ Israel ɛ thi̱i̱ŋ i̱ cikɛ yi̱k täth keth ro̱o̱l Kenan kɛ Geliloth in te gekä yiër Jordan pek ji̱ Israel. Kɛ kui̱ ɛmɔ min cikɛ kɛn thuk tɔ̱tɔ̱ ku liŋ, cukɛ wi̱cdiɛn mat kɛn diaal kä Shilo kɛ ɣöö bikɛ do̱r käny cäŋ ka̱p ko̱r. Ɛn wanɔ cu ji̱ Israel Pinehas gat bo̱o̱th palä ni Eleazar jak kä ji̱ Ruben kɛ Gad kɛ tha̱a̱ŋ dori Manassɛ. Cukɛ kua̱r cieŋ da̱ŋ 10 jak kɛ jɛ kɛɛl, ramɔ thuk duëëlɔ kä thuk duëli gan Israel diaal. Ramɔ kä kɛ ɛ jɛn bo̱o̱th thuk duëël ɔ kä thuk duëlikiɛn. Kä mëë cikɛ ben kä Gilead, kä gaat Ruben kɛnɛ Gad kɛ tha̱a̱ŋ do̱r Manassɛ, cukɛ kɛ ben jiök i̱, ci duɔl ji̱ Kuɔth Nhial diaal ɛ la̱r inɛ, ɛŋu mi cia Kuoth ji̱ Israel cap cap mi go̱k ɔ? Mi cia Kuoth Nhial la riet jɔk, kät kɛ ta̱thdun kɛ rɔ̱ yi̱k, kɛ ta̱thdun kɛ rɔ̱ yi̱k. Cia lɛ ŋot kɛ nhök kɛ jɛ. Kɛn duer ëë canɛ kueŋ kä Piöör ro̱ŋ jɔk. Jɛn duer in kanɛ pua̱ny kɔn ni jak kä lɛy lɛy kɛ kui̱dɛ. Cäŋ ni mëë ci riɛk mi di̱i̱t pɛn rɛy dolä ji̱ Israel nhial bä. Min cia nhökdun kɛ Kuoth Nhial päl ni ɛn walɛ, kä cia jɔkdun riet jɛ kɛ ta̱thdun kɛ rɔ̱ yi̱k. Ni ruun ɛ bee mɔ bi waŋ lɔaac Kuɔth Nhial rɔ rep kɛ duɔl ji̱ Israel diaal. Duŋdɛ ɣöö mi ci mundun gɔaa, jiɛth ɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n Kuɔth Nhial, guäth in tëë kɛmɛ romä Kuɔth Nhial cuŋä thi̱n ɛn tämɛ. Kä muɔcɛ rɔ kɛ gua̱a̱th rɛyda. Kuɛ la ɣöö cuarɛ rɔ luc Kuɔth Nhial kɛ bia rɔ luɔ̱c kɔ kɛ lätnidun kɛ rɔ yi̱k mi dɔ̱ŋ mi ci mɔ yi̱k Kuɔth Nhial ni Kuothda. Kä mëë ci Ɛkan gat Dhɛra ŋut to̱l kɛ kui̱ kä tin ca lɛy, ken ŋɛ̈ny Kuɔth Nhial ben kä ji̱ Israel diaal. Ken li̱w ni jɛn kärɔa kɛ duerɛ. Amen. Gɔaa. Ɛ kuën ma bär, ba dee jɛn gua̱a̱th in go̱o̱r kɔn ɛ banɛ liŋ gua̱a̱ mɛn. Kɔn gua̱a̱ mɛn ŋu mi canɛ liŋ ɔ. Mi dee ni lar canɛ liŋ kɛ nhiam ɛ ɣöö i̱ ci ley tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy gɔal Israel. Instead ɛ ba rɔ kɛn diaal cɔl ɛ gaat Israel kɛn diaal. Ɛŋu ci tuɔɔk? Instead ɛ ba kɛ cɔl, ca kɛ kan kɛ cɔl ɛ Reubenite kɛ Gadites. La thok duëël Gad. Ca kɛ cɔl ɛ kɛ gaat Gad, kɛ gaat Reuben. Nɔmɔ ni mi cɔl ɛ kɛ gua̱ndiɛn ɛ gaat ŋak. Kä ba do̱r da̱ŋ bäŋuan ti diaal ti ba kɛ ben cɔl ɛ gaat Israel. Ca nɛy da̱ŋ rɛw ti ca kɛ kuɔc in tämɛ. Ca kɛ kuec ci kɛn lɛl ŋot ɛ la bä kɛ gaat Israel kɛ kɛn nɛy da̱ŋ bäŋuan dee ji̱ ben kui̱ kɛ kɛn ca rɔ̱diɛn cɔl i̱ gaat Israel tɔ. Ba nɛy da̱ŋ rɛw kɛ nuth tëë ci duɔth kui̱. Cikɛ lɛl ŋot i̱ cɔal kɛ gaat Israel ɛn tämɛ cɛ rɛ mi cɔal kɛ kɛ gaat Reuben kɛ gaat Gad kɛnɛ gaat kɛnɛ tha̱a̱ŋ gaat Manasseh. Ciöt mi ce̱tkɛ nɛmɔ kärɔa cɛ riɛk nööŋ. Mi luɔt ni wun tämɛ ɛn dääk kɛ ɛn cuɔth ciɛŋ kärɔa bä. Tuɔɔk kɛn rɛy cäri nath kɛ col tin cɔal kɛn rɔɔdiɛn. Mi ci ley dee ben ɛn ɣöö tekɛ nɛy ti cɔal kɛ nɛy ti tɔ̱ gölkä kɛ nɛy ti tɔ̱ gölkä. Then ci riɛk cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Riɛk in dɔ̱ŋ in ci tuɔɔk ɛ ɣöö mɛ ca yi̱k ben liŋ ca yi̱k täth. Yi̱k i̱ yɔɔ kä rɛy chapter kä mɛ kuɛn kɔn ɛmɛ. We do know chapter ri kɔŋ, but rɛy chapter kä mɛ kuɛn kɔn ɛmɛ, chapter 22, thilɛ mi ca lat ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ ɛn ɣöö ɛn reason ɛ ta̱a̱th kɛn yi̱k. Ɛ kɛn thok duëël Reuben kɛ thok duëël Gad kɛ tha̱a̱ŋ gaat Manasseh i̱ ŋu kanɛ lar. Yi̱k ɛ nhiam ɛ ta̱a̱th kɛn ɛ ca reason ɛ ca lar. Reason ɛ ca lar ɛ di̱n ɛ. Reason ɛ ca lar ni kä Joshua cio̱k 4 bäth 6 ca lar ɛ, "Let this be a sign among you." Ca wä ni mɛ ja la news kä yɛ. "So that when your children ask later," kɛ ɣöö mi wä gaatkun thiec yɔ, saying, "What do these stones mean?" Mi cikɛ thiec ni ɣöö päm ni ti lut kɛn ni ŋu. Chapter 4, verse 22 cɛ lar, "And then you shall inform your children, saying, 'Israel crossed this Jordan on a dry ground.'" Ca lar ɛn ɣöö bia yɛ cu lat gaatkun tɔ thiec kɛ yɛ tɔ̱ɔ̱kɛn. Ɛn ɣöö päm ti ca dol gua̱a̱k kɛl nyuɔth kɛn ɛ ɣöö mëëdan cu gaat Israel cuɔ yiër mɛ cuɔ ŋuɔk kɛ kɛn ɛ kuudɛ. Ala bä cu Kuoth cɛ yiër mɛ jakä kuud cu kɛn ɛ kulɛ ŋuɔk. Ala bä jɛn la nyuuth ni mɔ. But mɛ ca ben täthɛ ɛ gaat Gad kɛ lo̱cdiɛn jɔk wa ca täth la mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. First of all, mɛ ca duɔ̱ɔ̱r jakä di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ba nɛn gua̱thni diaal ɛ ɣöö ba liak bä ɛ la mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ kɛ the bigger it is kɛ cia lat ɛ la mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ba liak kɛ jɛ. But reason dɛ ɛn ɣöö i̱ mi kual lat inɔ kɛ lät kɛnɛ kɛ kui̱ ŋukä. Kɛ mi la tuɔɔkɛ the intention behind everything. Reason luɔt kä min lät inɔ ŋuak. Ɛn jɛ nin di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Gaadi min tuɔɔkɛ tämɛ. Thuk duël Israel da̱ŋ bäŋuan ti̱ti̱. Kin kɛn reason lɛ thiec bä. Kin kɛn reason lɛ thiec, kin kɛn gaat man lɛ thiec kä gaat maar. Ɛŋu cia duɔ̱ɔ̱r täth kɛ jɛ mɔ? Ca wä gɔany ni naath ɛ kɛn kɛ go̱o̱nyɛ kɛnɛ thiec ruac kɛ gööl. Mi thiec yi thar kä duɔ̱ɔ̱r. Bi ɣöö bi luɔt kä duɔ̱ɔ̱r bi ɛ ŋa̱c. But mɛ ca lat ɛ gaari mɛn te mi ka̱n thiec ni that kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn kɛ ɣöö gaari kä ɛŋu cia tuɔk ɔ. Mɛ cia yi̱k täth ɛŋu. Dee kɛ kulɛ jiök reason ni täth nɛy ni yi̱k jɛ mɛn, jɛ mɛn, jɛ mɛn. Ca jiök ni kɛ ɣöö gaari ɛ cia ka̱n raar kä Kuoth. Ɛ duer ŋu cia dui̱r ɛ? Dee ɛ duer ɛ di̱t ɛ cia duer Kuoth. La bä ca tok ni lukdiɛn. Duer ɛ cia duer Kuoth ɛ cia duer mɛ gɔaa kɛ ɣöö ca gat bo̱o̱th kɛ pal kɛ. Ni Pinehas. Pinehas mi tim kɔnɛ. Ɛ jɛn ram ɛ yiɛth raan mëë dan gua̱a̱th ɛ cikɛ duer kä mi jal ɛ Baal Por. Mi la cakɛ jak, mi cakɛ mɛt ɛ wut ɛ cal ɛ Balak. Ɛnɔnɔ. Ɛn jɛn ram ɛ näk raan mëë dan. Ɛn jɛn gat bo̱o̱th kɛ pal ni Pinehas ɛmɛ. Ɛn te ti ca nyɔk ɛ jäk ni kɛn thuk duëli, kɛn kua̱r thuk duëli da̱ŋ wäl. Ɛn i̱ thilɛ ba bä thi̱i̱n in thar kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Cuɔ cu tok ni ɣöö gɔny kɛn in naath in ɣöö cia duer mi di̱i̱t lɔ̱ŋ cia lät kä Kuoth. Cia ka̱a̱c raar kä Kuoth, kä cia ka̱a̱c raar kä kɔ. Yɛn mundun mi ɛ mun mi jiɛɛk. Mi ɛ mun mi jiɛɛk. Ɛŋu ci ben ni yɛn kui̱ yɔ bia rut mi moc kɛ mun rɛyda. Mi bia go̱o̱r ni ɣöö bia ka̱a̱c raar kä Kuoth Nhial. Number two, kɛn te ni kɛn kɛ jath lɔaac kɛ gaat mani kiɛn ɛ ɣöö ci riɛk tuɔɔk. Ca jiök ni na kɛn ɣöö riɛk ɛ cia la̱t ɛ cɛ bi pɛn wi̱i̱dun kärɔ̱. Kɛ ɣöö tit kɔn mëë ci tuɔɔk mëë nan kä Baal Por. Nɛy te ci dueer mëë nan kä Baal Por cu nɛy ti ŋuan kä kɔn cukɛ li̱w. Cu ŋɛ̈ny lɔaac Kuɔth Nhial cuɛ pɛn kä nɛy diaal. You see? And then number two, wut i̱ cɔal i̱ Achan. Achan ëë ci duɔ̱ɔ̱r kualɛ nɛ kä te na ko̱r. Cuɔ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cuɔ kɛ näk ɛ kui̱dɛ. Yɛn ɛ täämɛ duer ɛ cia dui̱r ɛ, ba duer mɛ ba Israel ba duer kɛ jɛ kɛɛliw. So because of that, kɛ jɛn kui̱ mɛ yɛn kɛn nɔ. Lo̱n ɛ go̱o̱r kɛn ɛ täämɛ ɛ ŋot kɛn Kuoth Nhial kɛn ɛ duer. Ca go̱o̱r kɛn ba gaat manikiɛn ba kɛ näk kɛ kɛn before. Na kuk ɛ kuan rɔ̱dan thiec kä coc ɛ ti kɔn thi̱n walɛ. Is that a nice thing to do? Ci kɔn bi cop kä conclusion kä jɛn lesson ɛ ti kɔn thi̱n ɛ. But kä ni̱n ti kɔŋ ni bekɛ ben nhiam banɛ luɔc kä mi canɛ thiecä banɛ jɛ ben jek thi̱n. Banɛ jɛ jek kä Tuesday kɛ Wednesday ɛ wä mäni Thursday. Tekɛ cär ti gɔw ti banɛ nyɔk kɛ mathin kä Sabbath School. But ɛn nɛmɛ wä rɛy cärä danɛ gɔaa. Ko ɛn tämɛ dɔ̱ŋ di kɔn rɔ dan da̱a̱k bä ɛn tämɛ tɛ nɛy dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛn thuk duël da̱ŋ rɛw te ca yi̱k täth ɛ kɛn ɛ cäŋ ni mɔ kɛn kɔn luɔt dɛ ŋa̱c ɛ wä ta̱a̱th kɛ yi̱k ɛ kui̱ ŋukä. Kɛ nɛy dee cuɔ̱ŋ bä kɛ ŋa̱ni kɛ dor da̱ŋ bä ŋuan kɛ thuk duël da̱ŋ bä ŋuan te ca kɛ dee kap ko̱o̱r ɛ kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö cikɛ yi̱k täth. But mëëdan canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö di mëëdan mëë ŋuɔk ca yiër ŋuɔk kɛ kɛn mëëdan. On a dry ground cikɛ wä kui̱ yiër. Cikɛ wä kui̱ käny cäŋ, cikɛ wä kui̱ kuɔny cäŋ. But ɛn täämɛ lɛ kɛn yiër lɔ ŋuɔk wä kɛn loc kɛn kä kuɔny cäŋ. What does that mean? Ɛŋu mi luɔt ɛn täämɛ lɛ kɛn yiër lɛ nyɔk kɛ ŋuɔk nyɔk ŋuɔk kɛn ɛ kui̱ yɛ kuk lɛ jiɛn thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛnɛ wa ca kɔn ka̱m luek ɛn ca ka̱m kɔn ɛ Jesus kɛnɛ Paul. Ɛn ɣöö yɛn ɛ cuɔrɛ nɛy ti kɔ̱ŋ luk. Luk nath cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö luk la guic ni dueer nɛy ti kɔ̱ŋ la päl ɛ duerɛ. Nɛ mɔ riɛk. Rɛy luaak Kuɔth ɛ riɛk thi̱n. Mi ci guɛy kɛ rɔɔdu päl ci wä guiy ni nɛy ti kɔ̱ŋ. La jiäk ni ŋuan la ŋuan ni dueer kiɛn lɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ kä la coth ɛ ciaŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ thiec kä duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ luk ran kɛ gööl mi ci raan nɛn cɛ wä kä mi jiääk. Go̱o̱rɛ bä ɛn ɣöö dee thiec kä bi tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ cu bɛ assume ni jɛ. Ɛn ɣöö ram mɔ cɛ ku thuŋ te nɛnɛ. Luk cio̱kä 6 bä 37 cɛ na jiök ɛn ɣöö do not judge and you will not be judged. Ca cuɔr nɛy ti kɔ̱ŋ luk kɛ ɣöö ca yɛ bä luk. And do not condemn and you will not be condemned. La bä cuɔr nɛy ti kɔ̱ŋ kuɛth kɛ ɣöö ca yɛ bä kuɛth, ca yɛ bä kuɛth dui̱rkä. Cɛ wee pardon and you will be pardoned. Pälɛ naath kä kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ päl kä. John cio̱kä 7 bä 24 cɛ lar, do not judge according to appearance, but judge with righteous judgment. John cio̱kä 7 bä 24 cɛ wee ji̱n cɛ wee cu na luk kɛ min gui̱ci ni jɛ. Luk naath kɛ luk mi cuɔ̱ŋ. Cu na luk kɛ min gui̱ci ni jɛ. Guic naath, luk naath kɛ luk mi cuɔ̱ŋ. Ji̱ Korinth in nhiam cio̱kä 4 bä 5 cɛ lar ni, therefore do not go on passing judgment before the time. Cɛ wee cuɔr wek kɛ wä nhiam kɛ luk naath täämɛ ŋuɔ̱t gua̱a̱th. But wait until the Lord comes, who will both bring the light and the things hidden in the darkness and disclose the motive of men's hearts. Cɛ wee jɛn ɛ liɛpɛ ni luny kua̱r jɔk. Min bi lo̱c nɛɛni diaal ben mɛr kä bɛ tin diaal ɛn ca tɔw rɛy lo̱cni nath. Mëë luɔtni tin lät kɛn ŋɔak kɛ jɛ. Ɛ jɛn bikɛ bɛ luäŋ kɛ käm raarɔ. Luɔt kä min lät raan duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ɛ jɛn bi bɛ luäŋ kɛ käm raarɔ. Tɛ tɔ̱ kɛ kɛn tin ci kɔn kɛ luäŋ kɛ nin, ci kɔn lo̱c nath luäŋ kɛ nin. Why ci ŋak cɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ la̱t kɛ jɛ, we do not know. Sometime bä mäni ɛ kɛn in la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. They cannot explain it. Ci kɛn luäŋ kɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee la̱t ni jɛ. But Kuoth Nhial in guic lo̱c nath knows for sure why ci raan mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ la̱t kɛ jɛ mɔ. Then each man praise will come to him from God. La bɛ liak nath bɛ ben kä ŋa, bɛ ben kä Kuoth. Kuoth Nhial poth kɔn canɛ cieŋ kɔn jakä gɔw. Cuɔnɛ ciaŋ dan bä jakä ciaŋ bä ŋuɛth ŋuɛth. Cuɔnɛ bä jal ala bä nɛy ti la gɔany kɛn gan manikiɛn. Kɛ ɣöö go̱o̱ny ni yɔ ɛ duŋ guɛn jiɛkni kɛ ɣöö jɛn ɛ la lätdɛ ni cieŋ ro̱o̱ nhial kä ŋot ɛ lätdɛ mëni walɛ. Ɛn ɣöö gɔnyɛ kɔn kɛ wäär kɛ cäŋ däär. Kɔn nɛy ti la Kurcini pal kɔn kɛ rɔ̱ɔ̱dan ci kɔn gɔny ni rɔ̱ɔ̱dan. A liak te Kuoth.